Kan rak chim cang bantuk khan Jesuh Khrih rat ṭhan lainak part 1 kan ti lai maw a hmasa deuh kan chimmi ah khan Jesuh Khrih nih a rat ṭhan lainak ahcun a ral a tho lai, mangṭam a tlung lai, zawtnak le harsatnak a chuak lai, cu hnu ah rai tampi zong a chuak lai, li zong ai hnin lai ti bantuk tete kha tampi a chim i tuan deuh ah khan pathum pali kan rak langhter cang. Atu cu Khrih nih a chimmi a rat ṭhan lainak ah hmelchunhnak a peh a si lai i Khrih rat ṭhannak part 2 tiah kan ti ko lai. Cucaah a tang in thar tein chim ṭhan khawh ka van in zuam ṭhan rih lai. Dawtmi u le nau hna cu lawng a si lo. Zawtnak mangṭam le tin lawng a si lo. Pakhat le pakhat karlak ah i rawinak a chuak lai. Pakhat le pakhat karlak ah i thahnak a chuak lai. Pakhat le pakhat karlak ah huatnak a chuak lai ti. U le nau hna nihin ah accident zeitluk in dah a tam? Motor accident zeitluk in dah a tam? Vanlawng tiang in accident cang. Tilawng tiang in accident cang. Kan pawng kan kam ah thihnak, sa thih thihnak zeitluk dah a tam? Nihin ah ngaihchia ngaimi thawng kan theih. Kanmah Laimi chungin a fale pathum tlanglawng hlei cung in a hlonh hna i amah zong a zuang i an thi ti kha tuchun ah thawng kan theihmi kha ngaihchia zeitluk ngaihchia dah a si. An chungkhar ah zeidah an ton kan hngal lo. An chungkhar zei dirhmun ah an dir kan hngal lo. Sihmanhsehlaw an thawng kan theih tikah cun kan ngaih a chia, kan lung a fak tuk aw. Zei ruangah an harsatnak, an lungretheihnak kha rak hngal u sih law thla tal kan rak campiak ve hna hnga i pakhat tal in Pathian bia tal hna kan rak hnang ve hna hnga. Sihmanhsehlaw kha vialte hna zong kan rak hngal hna lo. Cucu thil cu nihin ah kan ton cangmi a si. Zohhmanh, IS pawl nih khan minung kha zeitindah an thah hna hmanthlak khi zohhmanh. Zeitindah minung kha an rak thah hna? An ṭhutter hna, meithal an kah hna, an hngawng tein an ah hna, an nung buin mei in an tuah hna. Cucu IS lawng si lo, kan ram chung zongah kan ralkap lila zong nih an si cang. Kanmah Kawl ralhrang lila zong nih kan miphun minung zong an meithal an kah hna, namte an ah hna, inn chung an khumh hna, mei in an duah hna, an khangh hna. Hi tluk in ṭih a nung cangmi, hi tluk in a chiakha cangmi vawlei, hi tluk in accident cangmi, hi tluk in a rawkral cangmi vawlei ah hin nihin ni dirhmun ah hin nangmah le keimah hi kan dir cang. Nangmah le keimah hi kan chuak cangmi u le nau hna, kan pawng kan kam kan ke kan kan hnu kan hmai hin thihnak nih hin inn kan ham in a kan bawh cang hi. Kan pawng te thihnak he um dakaw, sar thihnak um dakaw, vanchiatnak um dakaw, zei bantuk in dah thil kan ton lai kan hngal kho lo dakaw. Cu caan chungah um cangmi kan si u le nau hna, Khrih rat ṭhan lainak hi a nai tuk cang. Cu lawng si lo, zumhnak kha an kaltak lai i anmah serem ning in anmah duh ning in an cawlcang lai i an pumsa duhnak kha a ti, an Pathian cu an pumsa duhnak kha si ko tiah Baibal nih a kan cawnpiak cang kha. Zohhmanh, Nihin ni ah vawlei cungah a chuakmi cu Satan bu a chuak. Hmanthlak khi zoh u law khi angki rang pa khi Satan bu a biami a thawktu pa a si. News tarin lei nih thawnglatu nih interview an tuahmi si. An biakinn khi zoh u law Jesuh Khrih serhsatnak ah vailamtah khi a chuk baling in an put. Khi an biakinn chung a hmai le khin temple an tuah i mei an kau i cuka cun ar hna meheh hna an thah le mah thisen khan raithawinak an tuah le Satan min khan raithawinak an tuah. An ṭazeih kha phundang piin an seihkuzin kan ti lai cu an mitthlam in Satan pungsan kha an suai i kha uniform kha an i hruk, cu angki kha an i hruk. Anmah le anmah na kha an ban hna an at, an ṭang hna an at, an keng hna an at, an chuakmi an thisen lila khan raithawinak kha anmah le anmah an tuah. Cucu Satan bu zong an chuak cang ko. Cu lawng si lo. Original Adam Church an ti i cucu India ram tiang in a chuak cang. Karnataka te hna, Orissa te hna, Tamil Nadu te hna, original Adam Church an um cang. Cucu a sullam zeidah a si? Adam, Evi le Adam bantukin Pathian nih original in a rak ser ning hna bantukin Pathian hi kan thangṭhat ding si an ti. Ni lo le ang ka lo in inn pakhat chungah Pathian cu kan thangṭhat nan ti nain a nungmi Pathian maw an thangṭhat maw, milem Pathian maw an thangṭhat cu kan thei lo. Original Adam chat ti te hna hi ni lo le ang ka lo bu tinak cu te hna cu kan dir cang cu. Kan pawngkam te simi Mizoram hmanh ah dakaw Satan bu kha kan um cang nak ti kha. Cu tluk in a sual cangmi vawlei, cu tluk in ṭih a nungmi vawlei ah hin kan um. U le nau hna, cu Satan biaknak le cu Satan bu le sual raithawinak lawng si lo. Nihin ni ah minung sa tiang in Pathian nih amah muisam keng in sermi, amah he lo in sermi, amah thangṭhat le biatu dingah a sermi minung sa lila kha a eimi kan ram vawlei cungah an chuak cang. Cucu Tiring cungah kan hmuhmi a si. Taluk ram ah le Japan ram cheukhat ahcun minung sa kha hotel ah an zuar i an chuan i an ei e a ti. A bik in ngakchia kha ngakchia soup kha ngakchia sangpio kha a thaw a vitamin ṭha an ti i chimchia hnu lo nu nih nau ai rawh tikah a fa kha an hlonh ti lo. Mah kha an chumh an ei. Cu bantukin cucu mangṭam ruang a si lo, ei awk neih lo ruang a si lo, sual tuk ruangah vawlei ah sual a karh tuk ruangah ṭhatlonak a karh tuk ruangah khan cu tuk cu nuamhnak timi le ei le din a thaw timi le nuamhnak an kawl tuknak ah khan ni nih minung sa tiang in Tuluk ram ah le Japan ram ah cun an ei cang timi kha fiang tein kan hmu i hihi a tak a si tiah an timi an ti. A tak hrimhrim a si i khuazakip ah le hmunkip ah cun si ve lo, hmun Tuluk ram cheukhat ah le Japan ram cheukhat ah a si ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah Timote kuat hnihnak a ngan pathum a hme pakhat na palinak kha fiang te kan hmuhmi cu ni hmanung bik harnak a phak lai ahcun mah zawn lawng ruahnak, phorhlawtnak, hakkauhnak, fale nih nu le pa nawl ngaih ti lonak, biaknak lei zeirel ti lonak, zaangfahnak a di a dong lai, mah zawn ruahnak a dong lai, ruru hrang hrang in khua an sa lai i Pathian nak in nuamhnak kha an duh deuh lai. Pathian biaknak in nuamhnak lei kal kha an duh deuh lai tiah Timote nih Timote sinah khan Paul nih ca a rak kuatmi kha fiang tein kan hmu. Tha tein ruat hmanh. Ni dongh lai nak caan a phak lai ahcun a ti. Harnak chungah cun minung an luh cuahmah lio tikah cungah cun mah zawn lawng i ruahnak kha a kar cang lai i phorhlawtnak le ruamkainak le hakkauhnak an khat lai i cucu mi le mi karlak ah lawng hmanh si loin nu le fa karlak ah, pa le fa karlak ah, chungkhar ah kha bantuk an um lai i fanu le fapa hna nih khan nu le pa zeirel lonak kha a chuak lai i an bia ngaih lonak kha a chuak lai i ruru hrang hrang in khua an sa lai ti. Biaknak kha cu Pathian biaknak nak cha cun Pathian nakin vawleicung pumsa duhnak nuamhnak kha an duh deuh lai ti. Zarhpini pumhnak cha cun shopping kalnak an duh deuh lai. Zarhpini pumhnak in cinema na zoh hna an duh deuh lai. Zarhpini Pathian thangṭhat i nu le pa he chungkhar i Pathian thangṭhatnak cha cun nuamhnak a kal kha an duh deuh lai ti lai ti. Cu nu fanu le fapa hna nih khan nu le pa an ngaihchiatnak caan a chuak te lai ti. Nihin ni ah kan fanu le kan fapa tampi zoh tuah hna usih. A nungak cangmi a tlangval cangmi cu rih ko hna seh. Kan fale kum li kum nga a simi hna nih hin nu le pa bia pakhat an ngai ti lo hi. An duh telephone an zoh, an duh ihkhun an it, an duhnak poah an kal, an duhnak poah rawl ei hmanh ah fial khawh an si ti lo. Cucu ngakchia kum li kum nga nih nu le pa nawlngeihnak an um kho ti lo. Cucu Bible a tlinnak a si. Fanu le fapa hna nih zu an ding, kuak an zuk, an hrokhrawl an vaivuan kha cu va um rih seh. An thinlung nu le pa zeirel lonak, an thinlung nu le pa nawl ngeih lonak, an thinlung nu le pa upatnak thinlung an nei kho ti lo. Kan cu ve cang, kan za ve cang, kan ṭhawng ve cang, kan ti kho ve cang. Kan nu le kan pa hna cu chan a kal tak cang hna. Kan nu le kan pa hna cu zeihmanh hngal ti lo tiin nu le pa upat lonak le nu le pa zeirel lonak a chuak. Cucu mi zeidah an si? Zumhnak a kaltakmi Khrih chung i nunnak in Pathian nakin vawleicung nuamhnak a duh deuhmi fanu fapa an si ee. Cu bantuk cu an um te lai ti kha Paul nih ralrin a kan pek. Cucaah cun nu le pa hna kan i ralrin dingmi pakhat kan fanu le kan fapa le hna hi nu le pa nih tlaih zuam hna usih. Nu le pa nih cawnpiak zuam hna usih. Pathian bia kan chim kan ruah khawh hna lo hmanh ah an ca thla cam piak hna usih. Zarhpini ah biakinn ah hruai hna usih. Zingka Sunday school zong kaipi hna usih. Zan pumhnak um si zong kalpi hna usih. Kan i pum lai, hna nan chiat lai lo, Bible ca nan rel lai, hla nan sa lai tiah inn ah ṭha tein cawnpiak hna usih. Cu lo ahcun hmailei ah nangmah lungretheihnak ngaihchiatnak an chuahpitu fanu fapa lawng hmanh si loin a nunnak kha pumsa duhnak in a kal ahcun zungzal mitlo hell ram ah a kal dingmi fanu fapa kan nei sual lai ti phan lo lai. Cucaah kan fanu le kan fapa caah hin thlacam lawng a za ti lo. Phungtluk bia cu zeitindah ti? Fungfak an tu ko, fungfak na tuk nak a thi lai lo ti. Na dawtmi na fanu na fapa cu fungfak nan tu ko ti. A herh ahcun nungak tlangval an si zongah kan fale fung zong kan tuk ko hna lai. A bengh zong kan bengh ko hna lai. Ram ṭha kan um cang le ramdang kan um cang le kan kum a tling cang lai tiah timi ruahnak a neimi fanu fapa hna cu Bible a cawnpiakmi nu le pa zong zei rel ti lo ruru hrang hrang khua a sami Pathian dang lawmnak a duh deuh cangmi zumhnak a kaltak cangmi fanu fapa kha an um te lai ti kha Bible nih fiang tein a kan cawnpiak cangmi a si. Cucaah nihin ni ah ralrin kan hau. Ralrin kan hau. Bawipa le zeitindah fanu fapa kan hruai khawh hna lai? Zeitindah Bawipa le kan hlanpi hna lai ti zong kha nihin ni ah nu le pa zong nih i ralring hna usih law kan vawlei nih a chuahpi cangmi vawlei ah a tlung cangmi cuahmah mi nih na kan ton cuahmah mi vialte hna hi Khrih rat ṭhan lainak hmelchunhnak lawng te an si ko ti kha van nolh ṭhan ka duh. Nen kan Khrihfabu pumhnak ah hin ṭha tein ruat ṭhan hmanh usih. Pathian le mipi zong kha ṭihzahnak upatnak um ti lo. Mah zalong ning tein i hruk i ei, a cawl a cangmi, atu ka chim kha night club bantukin, party tuahnak bantukin, birthday bantukin a hmangmi, a thangṭhatmi, ai pummi kan tlawm ti lo, kan tlawm ti lo. Kan Khrihfabu chungah kan tlawm ti lo hi. Cucaah cun Pathian kan thangṭhat ning te hna le Khrihfabu chung kan cawlcangh ning te hna hi hi vialte hna hi tuak caan a za cang, hngalh caan a za cang, lungfim caan a za cang. Bible a tlintertu an si. Hi vialte hna Pathian bia tlintertu a si. Zeitindah ti kha Fapa zong nih a hngal hlei lo, vancungmi zong nih an hngal lo. Pathian lawng, Pa Pathian lawnglawng nih an hngalh. Van le vawlei cu a rawk dih lai i ka bia ka khat a rawk lai lo ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa bia hi pakhat hmanh a rawk lai lo, van le vawlei cu a rawk lai tiah Jesuh Khrih nih fiang tein a rak kan chimh cang. Cucaah vawleipi nih kan uar bikmi USA ram kan van zoh ta hna lai. Ni nih vawleipi nih Khrihfa biaknak lei zongah kan i bochan taktakmi hna zuat rampi ah zei bantuk zuat dah a chuak cang. Zuat ram ah hin kum khat ah nu le va ai ṭhenmi hi a ting in an phan a ti. News pakhat le bang nih cun tingli nak tlawm lo an si a ti. Zuat ram pumpi chungah kum khat ah nu le va ai ṭhenmi hi tingli nak tlawm lo an si a ti. Atu le bang ahcun nu le va i ṭhitumnak khi kum thum kum thum chung kha nu le va kha i ṭhitum khawh sala an ti. Ka kum thum kan um lai i sa thlo in kum thum kan um lai, kum thum tlun kan i ṭhen te lai, kan duh si le kan um ṭhan kan um thai te lai, kan duh lo si le kum thum kan i ṭhen te lai tiah khan an ti i kum thum sa thlo in nu le va an ṭhitumnak nawl hna zong kha um cang ti si. Nu ṭhalo kan timi hna nihin ni ah vawleicung nuamhnak in a kar a hlangmi, vawleicung pumsa duhnak tangka a kawlmi, a cawlcangmi nu ṭhalo hi zakhat ah zakhat bak in an kar an ti. Zakhat ah zakhat bang ka ti tikah cun tukum ah panga an si cun kum vui ah pahra, kum vui ah pahra an si cun vui chin ah pakul a lat bak khan an karh lengmang te si. Chim duhmi cu a zor lei le a ṭha lei si loin sualnak kha American zong ah vawleicung pumpi ah khan mi ṭhalo nu ṭhalo kha bantuk minung kha a karh in karh chin lengmang si tiah an ti. Kum khat chungah hin nau ai phetmi, nau ai phiatmi hi tingruk reng lo an si ti. American ram chung lawngah Canada ram chim loin a dang ram chim loin American ram chung lawng hin nu nau a thatmi hi tingruk hrawng an si a ti. Nai tiah kan hnulei thla Biden le a party pawl nih MP pawl nih meeting an ṭhu le nau thahnak nawl kha a ngah ti lo tiah khan sihni pawl sinah biachahnak an tuah cang kha. American ram cun duhtawk nau phiat khawh si, nau thlak khawh si ti timi kha upadi zong an ceih kha. Cucun kum khat ah nau ai phiatmi tingruk reng lo an si. Kum khat chungah khin tlaihhrem a tongmi nu le va nungak tlangval ai duhmi zong si lomi, nu le va ai ummi zong si lomi tlaihhrem hi case hi ting hnih hrawng hna si an ti American ram ah hin. Ni nih kan upat bikmi kan ṭih bikmi American ram ah hin. Nu le va nu le nu kha nu le va nu le pa lawng si ti lo. Ni nih vawlei a ṭihnung tuk cang mi nu le nu ai ummi, pa le pa ai ummi, nu le nu diriamnak a tuahmi, pa le pa diriamnak a tuahmi hi tingli reng lo an si. Tingli reng lo. Vawleicung pumpi si lo hi American ram lawng ah American ram lawng ah nu le nu pa le pa ai ummi diriamnak a tuahmi tingli reng lo an si. Cu ahcun nihin ni ah hi news hi a hmaan le hmaan lo ka thei lo i internet chungah ka hmuhmi a si. Nihin ah cun US ram chungah hin kum a tling cangmi, a tawinak cun nu kum a tling cangmi, thi a nei cangmi, nau a pawi kho cangmi kha loan ban loan chungah development chung an tel hna i thlakhat ah nikhat ah US fangkhat in mah kha nau pawi khawh lonak sii dinnak dingah khan indirect in thlakhat ah sawmthu dollar nikhat ah dollar fangkhat lamang hi nu kum a tling cangmi nau a pawi khomi thi a nei cangmi a tawinak cun kum 18 cung ti ko si kha paoh kha US nih direct in kha nau na pawi lonak ding ca na phiatnak si i cawk tiah si lo in indirect in kha i khamnak ding ca nikhat ah dollar fangkhat an pek hna ti kha news pakhat ah cun ka hmuhmi a si. I cu ka khon fami cu si lo nain an ṭialmi ṭha te ka hmuhmi a si. Zuat lawng a si lo Canada ram te hna, California te hna, England te hna, Australia te hna, New Zealand ram te hna hin ram 20 le ram riat tiang ah hin cu bantuk cu a um ti mi si. Nu le va ṭhennak, pa le pa, nu le nu i umnak, hlawhhlang rianṭuannak, thil ṭhalo, sualnak a karhnak khi US lawng si ti loin Canada, California, England, Australia, New Zealand, ram nuam ram ṭha kan timi hna ram 20 le ram riat ah hin cu bantuk sualnak kha a karh in karh chin lengmang a ti. California le bang ah hin cun nupi le i hlan khawh, van i hlan khawh si tiah an ti. Hi zong hi news ah ka hmuhmi si. Aman aman lo cu ka thei lo natein kan hong kan hnulei ah Denmark ah kan hawile kan a chuan i Denmark ram na hin ai dawmi cu an nupi le an nupi le an val an val an la thleng ko tiah kan hawi nu nih a rak chim ka theih bal. Cucaah cun kha bantuk kha California ram zongah um ve i cucu acozah nih tazu in ten khun a piu hna i nupi le hlan khawh va le hlan khawh mah nih zei kan ti la lungtling te a si ah khan cun i hlan khawh si ti kha upadi an chuan ti. Canada ram zongah hin kum fatin te nu le va ai ṭhenmi US ram ah khan tingli kan ti kha mu. Canada ram ah hin thong 60 khi an um peng an ti ve nai thong 60 si. Canada ram ah hin nu le va ai ṭhenmi kum khat ah a tlawm bik ah thong 60 hi an um peng ve an ti. Cu vialte lakah cun ṭih a nung bikmi le a mak bikmi khuaruahhar thil pakhat a simi cu kha cucu vawlei lei in a cawlcangmi hna zumhnak a kaltak cang i Pathian biaknak in vawlei lei pumsa duhnak kha a duh deuhmi pawl hna an cawlcangmi si cucu Bible nih a kan cawnpiakmi. Sihmanhsehlaw ni nih a mak tukmi khuaruahhar taktak a simi cu United Methodist Church timi hna nih hin nu he pa he pahnih hna tla tein an tuahmi sualnak cu sual a si hrimhrim lo tiah kan cohlan tiah tha ca an cucu cathanh an chuah. Cucu hnatlaknak an nei. Ai um cangmi an si zongah atu kan chim bantukin nupi i hlan va i hlan a si zongah cun mi nupi le mi va a va si zongah cun nungak tlangval a si zongah ai uarmi ai duhmi si zongah nu le pa mi ṭhalo nu ṭhalo si zongah tangka si zongah zei bantuk paoh si ko seh nu he pa he hnatla tein an tuahmi thil kha cu sualnak a si lo, lungtling tein an tuahmi si ko caah sual a si hrimhrim lo tiah United Pentecostal cun United Methodist Church nih hin hnatlaknak ca an thanh. Hi khuaruahhar taktak si. Vawleicung biaknak te hna zong hi khuaruahhar ngaingai si cang. Mah ca cun cu Khrihfabu cu nihin ni ah hin ram cheukhat Khrihfabu chungah cun nu le nu, pa le pa kha atu nai United Methodist nih an chimmi lawng si loin Khrihfabu cheukhat nih cun nu le nu i umnak, pa le pa i umnak zong kha khun an piuh cang. An hnatlakpi cang hna. Anmah nih an duh le an an hnatlak ko si ahcun nu le nu zong khi um ko hna seh, pa le pa zong khi um ko hna seh, anmah right si ko an ti. Anmah nawl si ko an ti. Cucu vawlei lei in biaknak a kaltak i pumsa duhnak in a nungmi hna lawng si loin biaknak cheukhat nih Khrihfa ai timi pakhat nih khan an pom i cu Khrihfa ram ai timi hna nih a pomtu hna cu Belgium nih hin 2003 ah an rak pom diam cang a ti. Spain nih hin 2005 ah an rak pom i South Africa nih hin 2006 ah an pom i Norway nih hin 2009 an rak pom ve i Sweden nih hin Norway le Sweden nih an khat 2009 khan an rak pom ve. Portugal, Iceland, Argentina hna nih hin 2010 ah khan cu bantuk nu le nu i umnak pa le pa umnak cu Khrihfabu chungah pastor te lehthanak nawl Khrihfabu nih na tlakpinak nawl kha an rak nei ve. Hihi ram tampi ah a um cangmi si. Cu Khrihfabu a simi hna nih biakinn chungah pastor te nih leh nan thah hna lai timi nawl hi nihin ni ah vawleicung tampi nih Khrihfa bak a simi nih dawkaw an cohlan cang cu. Bible nih cun nu le pa hi ai um ding le nu le pa hi ci a thlah ding ah Pathian nih nawlpiakmi kan si nain neni kan vawlei nih cun diriamnak, pumsa duhnak, sualnak ruangah khan pa le pa, nu le nu a ummi zong kha Khrihfabu nih a cohlanpi cangmi ram kan ummi zong hi Pathian bia a tlinnak a si ko. Vawlei a ngan a fak tuk cang. Nau ngeih lai bantukin kan vawlei hi a ngaih chia tuk cang. Old Catholic Church of New Zealand kan timi hna le Germany, Australia zong nih hin cucu an pom ve. Atu ka chimi Belgium, Spain, South Korea, South Africa, Norway, Sweden, Denmark, Portuguese, Iceland, Argentina lawng si loin Old Catholic Church New Zealand le Germany le Australia zong nih hin cucu an pom ve. Cu lawng a si lo, kan pawng te ummi India ram nih khin July thla ni hnih 2009 ah khan an rak pom ve. 2009 khan zeitindah an rak ti? High Court Penal Code Section 377 in neihkhat ṭhitumnak cu kan pom ve tiah khan India cozah pi nih a rak chuah. Cu July thla ni 2009 ah India ram sihni zung a sang bik nih same sex marriage is legally permitted tiah bakin nawl an chuah kha same sex marriage is legally permitted tiah India cozah sihni nih 2009 July thla le ah khan ca an rak chuah ve. India ram zongah khan nu le nu i duhnak, nu le nu i umnak, pa le pa i duhnak, pa le pa i umnak kha thlatlakpinak a rak um ve cang. Cucu atu ka chimmi khi calam hlapi an si. Kan phak bal lonak, kan hmuh bal lomi ram, kan unau Laimi cheukhat cu an va um ko natein kanmah nih kan hmuh bal lomi, kan phakmi lo ram kha kan theihmi kan chim ti si. Kan hmuh bakmi, kan theih bakmi, kan pawng bak ah Mizoram zongah an um ve. Mizoram zong an um ve, kan Halkha zong an um ve, kan Lairam zong an um ve, kan Kalaymyo le kan Rengkun le kan ram chung lila zong an um ve. Nu le nu ai duhmi, nu le nu ai ummi hi an um dakaw. Pa le pa ai duhmi, pa le pa ai ummi hi an um dakaw. Cucu Bible nih sualnak a karh lai i vawlei hi nau nan fah bantuk in a fak lai. Ka rat lainak ni ahcun cu vialte cu nan hmuh lai. Nan theih tikah cun Bawipa Jesuh Khrih, Fapa Jesuh Khrih cu a rak ra dengmang cang ko ai ti kha nan hngalh lai ee, nan hngalh lai ti. Zohhmanh u hmanthlak ka tarmi khi Mizoram dawh si cu mi khi nu le nu aa ṭhiummi, nu le nu aa hmangmi hna khi mi khi khi kan ram te kan pawng te si khi siangngakchia hna zong an si cu kum no tete dawh an si cu. Ram khat le bang ahcun pa le pa ṭhitumnak kha zei kan ti la pa tuah khat lawng hmanh si lo khan a bu bu pi bak tuah 20 tuah 30 tuah 10 tuah 15 ti bantuk pawl kha an sawm le hmun khat ah pa le pa ṭhitumnak nu le nu ṭhitumnak ti bantuk pawl kha an tuah. Pastor pakhat nih khan voi khat ah tuah hra na tuah hlei na ti bantuk pawl kha an sawm le anmah kai pawl kei pawl timi kha mu an sawm le ban khan nu le nu aa duhmi pa le pa aa duhmi kha hmun khat tiah pakhat an rak tuah hna. Cu bantuk cu dakaw 2008 2006 khan nihin ni tiang ah hin Mizoram chungah hin 315 an tling ve cang ti cu. Mizoram India ram chungah kan ti lam Mizoram chungah zani 315 an tling ve cang ti cu. Kan Chin ram zongah khan kanmah kan Lairam kan mi kan Chinram kan ti tikah Falam Hakha Tedim Kalaymyo tiang zong um seh mah zong khin tuah li nga cu an um ve cang an ti. Mi keimah nih kan hngalhmi cu salon ah hawikom ka hal ding hna an um ko kanmah kan hal kha zong an um ko tiah an ti. Cucu ka khuanfang khawh lomi a si. Cucaah cun Bible he a tling ko cang ti tu cu kan khuanfang khawhmi a si. U le nau hna caan par taktak ah kan kir cang. Cucaah Rom cakuat a ngan pakhatnak a hme 26 in 27 ah cun zeitindah a kan cawnpiak? Minung cu Pathian nih ningzak a semi pumsa duhnak ah khan a thlah hna i nu nih nu sinak a semi ningcang tein hman ding kha a duh lo i pa zong nih pa sinak ningcang tein hman ding kha a duh ve lo i anmah le anmah kha an sual. Cucaah hmuh awk ai tlakmi dantatnak khan cun an hmuh ko lai, an luat hrimhrim lai lo ti. U le nau hna, nu nih ningcang tein a sining hman dingmi, pa nih ningcang tein a sining hman dingmi kha an duh lo ee a ti. Hi Rom hi Paul nih ca rak kuat hna ko. AD 60 70 ko rak si. A hlan tuk cangmi dah rak si. Cu dirhmun cu thlarau mit in dakaw zumtu hna nih hin an rak hmuh chung cang cu. Cucaah cun prophet bia Pathian bia cu a rawk kho lo, van le vawlei a rawk zong a rawk lo tiah Bible nam khat mi nih cun timi si. Nihin ni ah kan miphun kan ram chungah prophet ka si, Pathian nih phuang ah ka ti, Pathian nih chim ah ka ti, ka mang ka hmuh an timi cu zakhat ah pakhat te zong cu a va hmaan ve men ko lai ta. Sihmanhsehlaw khi hna pawl bia cu a rawk dawkaw. Nihin ni ah zumtu mithiang mi hna Pathian bia hnam an cangmi thaw a khumh hnawh cangmi Bible ca hi thlarau mit in an rak hmimi hna le thlarau nih a rak chimmi hna hi nihin ni ah a tling dawkaw. Nihin ni ah hin a tling cang dawkaw. Noah chan lio kha hi dirhmun nawn a si cu. Nu nih a sining te hman dingmi kha an hmang lo i pa nih a sining te hman dingmi kha an rak hmang lo i Noah chan lio ah siseh, Sodom le Gomorrah ah siseh, hi sualnak hi vawlei a rak karh tuk i Pathian a hna rak tla lo cu. Pathian nih a huat bikmi, Pathian nih a fih bikmi hi sualnak hi Bawipa nih hmuh a duh lo ruang dawkaw. Sodom le Gomorrah khua vialte a rak khangh dih hna i Lot te chungkhar lawng a rak luatter hna i vawlei pumpi a rak ṭawl dih i Noah te chungkhar Pathian a ṭihmi, Pathian he a tlonglengmi, Pathian hnu a zulmi, Bawipa aw a theimi Noah te chungkhar lawng a rak luatter hna nak kha hi sualnak nu le nu sualnak pa le pa sualnak ruangah hin dawkaw zudin sei ruang le fir le hrokhrawl ruangah le tisa cuai ruangah le ruamkai ruangah si lo Bible thiamsang mi hna nih an chimnak le Hebrew thiam mi hna nih an chimnak ahcun hi nu le nu sualnak Pa le pa sualnak ruang hin Pathian thinhunnak le Pathian nih a fih tuk nak hi a rak si an ti. Cu lawng a si lo, u le nau hna, gender timi DNA chektu hna nih an hmuhmi cu hi Noah chan le Sodom le Gomorrah chan ah hin mu saram he hna zong diriamnak an rak tuah i ci tiang in an rak thlah ti. Saram he ci tiang an rak thlah ti. Cucu Bible a um lo nain Bible thiamsang hna le Hebrew tuanbia le Bible tuanbia kan zoh tikah cu tiang cun Bible thiamsang le DNA in an hmuh khawhmi si. Cu caan minung le nu le nu pa le pa sualnak lawng an si loin minung le saram nih tiang in sualnak an tuah i ci an thlah ruangah khan dakaw Pathian nih vawlei hi ka hrawh dih lai, vawlei hi ka fih tuk cang, hi sual a khatmi ka ka fih tuk cang, ka hlonh dih hna lai, ka hrawh dih cang hna lai. Noah le chungkhar lawng an luat hmanh ah hin kum za le kum 20 lawng ka nunter cang hna lai tiah Pathian nih a thinhunnak a rak langh i vawlei a rak ṭawl i ti in a ṭawl lawng man si lo Sodom le Gomorrah zong kha mei in a rak khangh dihnak cu hi sualnak ruang a si. U le nau hna, hi sualnak hi kan hna lawng nih rak theih kan ti men lai. Nihin ni ah kan mit nih hmuh cang hi mu. Kan pawng kan kam ah kan mit nih dawh hmuh cang hi. Kan pawng kan kam ah kan hna nih a theih lawng si loin kan nun nih a ton ve cang hi. Kan Bawipa Jesuh Khrih ra dengmang cang. Pathian thinhunnak nih hin vawlei nih hin a tuar kho ti lai lo. Pathian thinhunnak hi vawlei ah toih a si te lai i cu Pathian thinhunnak cu kum sarih harnak chungah kan rak chim cang kha ahohmanh an celh lai lo. Cu Pathian thinhunnak vawlei ah toih a si tikah cun vawlei hi a kaang dih te lai. Mangṭam in na tlung te lai, a khat te lai. Cucaah cu kong kha kan subject a si lo caah kan Bawipa Jesuh Khrih hi a ra dengmang cang. Kan vawlei hi a rau ti lai lo kan dawt hna. Pathian thinhunnak hi a toih hlan tein a luatmi khamhmi kan si khawhnak hi a biapi taktakmi si. Nihin ni ah hi thawngṭha a thei i hi thawngṭha a ngaitu vialte hna Khrih khamhnak, Khrih zaangfahnak vel na caan um lio te ah hin Bawipa sinah rak kir law cu khamhnak cu free tein Pathian a kan pekmi a kan tuah piakmi chung khan rak na lak ve law cu thil ṭha na tuah khawh ve nak ding caah le cuticun thil ṭha tuahnak ding kan ṭhan khawhnak ding tu ahcun amah Thiang Thlarau lila nih a kan bawmh ko lai. Fapa Jesuh Khrih nih pei a kan ti kha kei cu nan sinah ka um ti lai lo caah khan ka Pa sinah ka vung kal lai i ka Pa sinah cun bawmtu Thiang Thlarau kha ka van hal piak hna lai i cu bawmtu Thlarau cu nan sinah ka van thlah piak hna lai i nan ngaihchiat caan ah an hnemh hna lai ti si cu nan harsat caan ah an bawmh hna lai ti cu an umpi hna lai lam an hruai hna lai an cawnpiak hna lai i cu bawmtu Thlarau helper comforter cu hnemtu bawmtu thlarau cu ka Pa sinah ka va hal lai i nan sinah ka run thlah te lai tiah Jesuh Khrih zong nih khan zultu hna sinah rak cah tak cang hna kha. U le nau hna nih naa re dih cang maw? Tuzan ah Jesuh Khrih rak ra seh law thaizing ah a tlai tuk sual lai. Atu ah Jesuh rak ra seh law naa re dih maw? Lanhtak na si sual lai maw ti kha u le nau hna tuzan caan zongah a thar tein thazaang pek ka van in duh hna a si. Cucaah Nihin ni ah kan vawlei a sual tuk cang i kan chim voi hna. Khrihfa mi hna zong hi vawlei biaknak hi hmunkhat te ah an kal tuk cang i World Religious Council ti hna chuak cang cu. Vawlei cung biaknak vialte hna hi hmunkhat ah khuasa ko sih, hmunkhat te tlongleng ko hna sih, hmunkhat te ah cawlcang ko hna sih ti nawn ti cang cu. Kan le khat dih ko ti cang cu. Cu bantukin Roman Catholic kan timi atu nai i Papal Church kan timi, Papacy Church kan timi, All Roman Catholic Church pawl hna le bang nih cun Pope John II nih ca a rak chuahmi kha Vatican thinking evils a ti cun Vatican thinking evils a ti. Hi a sullam cu evolution theory kan timi zawng in minung ah kan rak chuak ko hei ti bantuk. Pathian um lo, sertu Pathian hi um lo, thil vialte hi thil pakhat sin amah ten ai sem i tiah an ti bantukin nika le thlapa arfi hna le van le vawlei hna zong hi Big Bang timi theory timi thil hmete pakhat chung kha ai fonh lengmang le cucu a puak lai khan le thil lianngan ah chuak ko timi Big Bang theory te hna an zumh kan zumh ve cang. Mi hi a hmaan ko tiah dawh kaw RC Papacy Church RC Roman Catholic or Roman Catholic Church na cun an pom cang cu. Cucu Pope John II timi nih khan ṭha tein Vatican ah ca a rak chuah i Vatican Thinking Evils tiah ca a rak chuah. Cucu nihin ni ah Khrihfa zong nih khan Pathian um lo ti bantukin an rak titu hna bantuk khan thil zong hi amah tein ai siam ko, amah tein a chuak ko timi zumh awk a tlak ko ti tiang in ko Khrihfa cheukhat nih an zumh cang cu. Cucaah evolution theory nih a chuahpimi cu sertu um loin thil cu amah tein ai thleng, amah tein a kal ko timi a chuahpimi nih cun plural religious kan timi kha a chuahter i biaknak vialte hna kan i khat dih ko. Kan i rem hna lai, hmunkhat te kan cawlcang hna lai, kan ṭhu ti hna lai, kan ṭuan ṭi hna lai an ti. Tahchunhnak an lakmi cu London khua kha kal kan duh tikah Japan zong in an rak ra ko, Kawlram zong in London kal ko, Tuluk zong in India zong an kal ko. A cheu vanlawng an kal lai, a cheu tilawng an kal lai, a cheu kha motor car an kal lai. Tinhmi cu focus cu pakhat a si ko. Cucaah biaknak vialte nih kan i tinhmi cu ṭhatnak, nunnak, nuamhnak, lawmhnak, daihnak kha a si ko caah kan kalmi ai khat dih ko. Amah belte kan kawl ning lam le kan kalnak lam cu ai dang. Muhammad nih sorry Islam nih Muhammad in Tuluk nih zei ti la Confucius nih a dang in cun Buddhist nih Gautama in Khrihfa nih Jesuh in ti bantuk kha kan lam lawnglawng ai dang ko ee an ti i nehniah cu Khrihfa vialte hna cu kan i pawlkomh hna lai hmunkhat te rian kan ṭuanṭi hna lai ti tiang in minung nih khua an khang i cucu biaknak vialte World Religion Council ti hna i nihin ni an dir cang cu. Vawlei hi zeitluk in dah a rawh cang, vawlei hi zeitluk in dah a ngan a fah cang. Cu lawng si lo, a donghnak le a chimmi kha hngalhnak le fimnak le theihnak a karh lai i a ti. Minung fimnak le hngalhnak le theihnak a karh tuk cang i ni le angki lo in a rak ummi minung kha nihin ni ahcun ni le angki hmanh ah kanmah kan Lairam te hmanh nih kanmah kan Lai miphun hmanh nih thilthuam kan rak neihmi a sen le a nak lawng kha si ti lo, a dum e, a hing e, a rang e, a ṭial e kan ti le a phunphun in thilphuan kan chuah kha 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 Lai nih Lai thiam ta te kan nu le nih Lai thiam te an rak ta le lapar an rak kher le an rak thur le an rak tah le cuticun a ṭhang lengmang le nihin ni ah hi kan uniform kan Lai khuan kan Lai thilthuam hna dawh taktak a chuak. Cu lawng si lo, ramfim ramthiam nih cun lamhlapi zawnnak telescope te hna an van ser, camera te hna an ser, video te hna an ser, kan ṭhut hmun in tin bia kan chimmi hna zong vawlei cung pumpi nih i theih dih a si. Zoom kan ti le Zoom in bia kan van chimmi vialte kha atu ka chim lio cuahmah mi kha America na Norway ah Malaysia Kawlram ah an ummi paoh nih ka chim lio bak rak theih dih, rak hmuh dih, rak zoh dih kho kha si. Cu tluk cun minung fimthiamnak karh cang. Telephone in kan duh tawn kan a chawn, bia kan a ruah, kan mui kan a zoh. Hi tluk in vawlei a ṭhangmi hi Bible ca um dih cangmi a si. Vawlei fimnak hi a karh thluahmah lai. Hmasa bik i hmanmi nihin ni ah kan hlonh thluahmah le kan duh lo kan ti le kan hnawl thluahmah le zeitluk in dah vawlei hi a ṭhan cang. Pathian bia a tling thluahmah lo ko le nau hna. Cucaah cun a donghnak zeidah ti? Hi thawngṭha hi vancung pennak Khrih khamhnak thawngṭha hi vawleicung pumpi ah phan lai i cu hnu lawnglawng cun donghnak hi si te lai ti. Hallelujah. Matthai 24 14 zoh hmanh. Khrih thawngṭha vawleicung pumpi a phak hnu lawnglawng hin hi donghnak cu si lai ti. Kha raltuknak te hna, mangṭam te hna, zawtnak te hna, sualnak te hna, ei donghnak te hna, i phorhlawtnak te hna vialte hna le nal prophet hna le ni nih Pathian kan thangṭhat ning, kan tuahsermi, kan saka kan ṭhun, kan thli, kan lek, kan kan cawlcangh ning vialte hna hi a thlam nau ngan fah lawng si i donghnak taktak a phak lai nak cun vawleicung pumpi ah Khrih thawngṭha a phak hnu lawng si lai ti. U le nau hna, atu ka chim kha nihin ni ah thawngṭha ka chim cuahmah mi ah hin kan innchungkhur khar te ah hin keimah te lawng a ṭhumi ka lo nain vawleicung pumpi ah ka chimmi thawngṭha hi a phan. Lai holh a theimi paohpaoh nih cun vawleicung kil um in an theih dih. Mirang pa nih chimmi Mirang holh a theimi paoh nan theih dih. Kawl pa nih chimmi Kawl holh a theimi paoh nan theih dih. Kala holh a theimi vialte nih Kala pa chim in theih dih. Ni ni ah vawleicung pumpi ah Khrih thawngṭha hi a phan dih cang dakaw. An theih dih cang dakaw. An zumh le zumh lo lawnglawng a si. Sihmanhsehlaw zeiti Khrih nih vailam cungah kan khamhnak cu a zumtu hna caah a si bik ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khrih nih vailam cung AD thong nih a rak kan khamh dih, a rak kan tlanh dih, a thisen in kan sualnak kan tlanh dih, a thihnak in kan thi hnga ding vialte a kan tuarpiak dih cang nain a zummi ca lawnglawng a si. Mi nih cu thawngṭha cu vawleicung pumpi a phak dih bu lawng a si lai ti. Cu thawngṭha cu vawleicung pumpi a phan dih cang i cu thawngṭha a zummi vialte hna cu nikhat ah a bu bu in, a thongthong in, a sangsang in hi vawleicung khuaza ram kip ah va kal u law ka thawngṭha va chim u. A thei a zumtu vialte hna a ka zultu va ser hna law Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Cuticun vawlei dongh hlan lo nan sinah ka um lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah cu Khrih thawngṭha a zummi hna le Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka tlanhtu a si ko tiah a zumtu hna hi mu nihin ah hin mu a thongthong dakaw tipil an in cang cu hmanthlak ka zoh hmanh u, a thongthong in dakaw rili ah tiva an kal i sual ngaihchih in Khrih a zum in tipil an mi an tam tuk cang dakaw vawlei ah Khrih thawngṭha a karh i a zumtu an karh tuk cang u le nau hna. Caan um ti lo, caan Khrih nih bia a kan kamhmi a tling dih cang. A donghnak bia lei ah kan theih dingmi phat ka duhmi cu thianglo le voihnih ratnak kan timi tu hin thleidan zia kan thiam a hau. Hi ralrinnak pekmi vialte hna, a tling cuahmah cangmi ka timi vialte hna, ni ni ah kan cawnmi ka chim duhmi vialte cu ka tlangkawmnak cu thianglawr kong deuh hi a si. Zeiruang kan ti si ahcun hi hmelchunhnak vialte hna hi voihnih ratnak ding hmelchunhnak a si. Jesuh Khrih vawlei ah a rak rat te nak ding i hmelchunhnak a si i cu Jesuh Khrih vawlei a rak rat te tik cu Olive tlang cungah a ke bak in a mipum bak a rak tum lai a ti. Cu Olive tlang cungah Jesuh Khrih a ke a rak lam hlan ah hin vawlei ah kum sarih harnak kan timi Jentail mi ca kum sarih harnak amah Israel mi ca zaangfahnak Daniel hapta 70 chungah 69 a dih cangmi chungah pakhat te a tangmi kha Israel mi ca Messiah kha an cohlan i an pom i kan Messiah kan khamhtu kan Pathian a si ko Pathian fapa a si ko ti kha an zumh khawhnak ding ca Israel mi kha a hleng pah hna lai a cawnpiak pah hna lai i cu voihnih ratnak hlan ahcun kum sarih harnak um lai. Cu kum sarih harnak hlan ahcun mu u le nau hna thianglawr kan timi cu a si. Ni nih a biathiang kan timi cu vancung in Jesuh Khrih nih khin mithiang vialte cu chum cung a cawi kan si lai. Cucu mithiang lak kan timi si. Cu a lak dingmi hna cu authi chan ah minung kha an si lo. Khrih vailam cungah a thi a thawh ṭhan i Khrih cu ka caah a thi a tho ṭhan tiah a zumtu hna le cu zumhnak kan tipil ingmi hna kan ti lai kan lung fiannak ding caah Khrih cu a khamtu le a ka tlanhtu a si ko tiah nawlngeihnak kan tipil ingmi hna Khrih ah vailam cungah thisen in tlanhmi Khrih Pathian thinlung chungah thisen in ṭial cangmi nangmah le keimah a luat cangmi khamh cangmi minung vialte hna hi Khrih nih thisen in vailam cung tlanhmi le a nunnak in tlanhmi minung vialte hna cu zumhnak ah a nungmi vialte hna hi caw in lak kan si lai. Cucu a nai tuk cang u le nau hna. Hi chimchiahnak vialte hna le nawlpiakmi vialte hna hi voihnih a ratnak ding caah a si. Sihmanhsehlaw cu hlan ah cun kum sarih harnak hlan ah thianglo hi um lai caah tuzaan hin u le nau hna ralring te hna usih. Mi nih zeizong vialte cu a dai ko ee, a him ko ee, a ṭha ko ee an ti lio ah khin rawhnak nih cun a den hna lai i an luat kho lai lo. Nu cungah a tlungmi nau ngan fah bantuk khi a si lai. Thessalon kuat khat a ngan panga a hme pathumnak cun a ti cu. Mi nih cun zeizong vialte a ṭha ko ee, a dai ko ee, zeihmanh thawngpang chiam lo ee, Jesuh Khrih cu a ra lai an ti a ra bal lo ee, khoi ne me an ti lai i cu lio caan thengte ahcun rawhnak nih cun a den hna le hohmanh an luat lai lo ti Bawipa na sunparnak co ko seh. U le nau hna, Jesuh Khrih a ra lai an ti a rat bal ṭung lo. Zeitik ah dah thianglawr ca si lai? Mah cu hngalh khawh a si lo. Tiin maw daithlang um lai cu mu? A dai ko, a ṭha ko an ti lio te ah hin rawhnak cu a phan lai ti. Kha Salm chung zeitindah ti Pathian a ṭhatnak kha nanmah tein va tep cio hmanh u ti. Pathian ṭhatnak, Pathian dawtnak hi kanmah tein kan te a hau deuh ko. Mi an tho cio, kan tho cio, mi an tlongleng cio, kan tlongleng cio. Pathian vel thawng in vawlei mi vialte ca ni a tla. Ruahpi a sur, thli a hrang, hi vialte kan dawt cio hna. Hi thli thiang kan dawt hna, hi ni ceu tangah, hi ni ceu dawh tangah kan tlong kan leng kan vak hna. Sihmanhsehlaw hi thil vialte Pathian ah kan tuahpiakmi a si. Pathian nih a ka pekmi a si. Pathian thluachuah ka comi si tiah a hngaltu hna caah cun a sunglawi tukmi cu a si. A tuaktantu hna caah cun Bawipa thluachuah rel thiamnak cu a si. Zumlotu vialte hna zong nih hi ni ceu dawh le thli thiang cu an to ve ko ṭung. Van ruah ti an hmu ve ko ṭung. Sihmanhsehlaw sertu Pathian kha an bia lo. An hngalh lo caah a khamh hna lai lo. Hi fahnak nih cun a den te hna tikah cun an lut kho lai lo ti. Ka dawtmi ka fale hna, Pathian fa kan si cang ti khan nan hngalh. Cucaah cun Pathian fa kan si cang caah khan hmailei ah zei kan lawh lai belte kan hngal lo ee. Kannih cu khamhmi, a hin ṭhanmi Pathian innchungkhar khan Khrih unau kan si cang kha fiang te kan hngalh cang caah cu Khrih cu a ra ṭhan lai ti kha kan hngalh cang caah khan cu Khrih a thianhlim bantukin cu Khrih a dinfel bantukin cu Khrih nunzia cu cawng in kannih cu kar a hlang dingmi a thianghlim dingmi kan si ee tiah Johan cakuat a ngan pathum Johan cakuat pakhatnak a ngan pathum a me pahnih pathum ah Johan nih a rak kan cawnpiak. Cucaah ralring tein, dingfel tein, thianghlim tein nitin kan nunnak hi Khrih zoh in ngangang ngai in hngahhlang ngai in a nung dingmi kan si. Vawlei caan chung an duh paoh a nung dingmi kan si ti lo. Theipi kung nih thil pakhat in cawnpiak hna seh a ti. A donghnak bik ah Matthai 24 chungah ṭialmi cu theipi kung nih thil pakhat in cawnpiak hna seh. Theipi kung a hnah a corh tikah ṭhal caan a nai ti nan hngalh bantukin hi thil vialte chimchiahnak kha nan hmuh hna tikah cun caan cu a nai cang, ai thawk dengmang cang ti kha nan hngalh lai. Mi Fapa cu inn ka hram ah dir cang tiah nan hngalh lai ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi thawngṭha a theitu a ngaitu vialte hna, nihin ni ah cu thil vialte cu a tling dih cang lo kaw. Hi theipi kung nih chinchiahnak a pek bantukin kan vawlei nih hin chinchiahnak kan pek cang hi. Kan vawlei ah hin chinchiahnak a tlung cang lo kaw, a tling dih cang hi. Cucaah mi fapa cu inn ka hram ah dir cang, caan ai thawk dengmang cang ti kha van hngal ko u tiah Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah a cahmi bia kha tuzan caan ah zumtu nangmah le keimah nih a thar tein kan theih ṭhan tikah kan nunnak ah ralrinnak a kan petu le kan kan nunnak ah lunglawmhnak a kan petu le kan nunnak ah lam a kan hruaitu a kan cawnpiaktu a cang hram ko seh ti kha tuzan caan zong nan sinah kan chim ta ka duhmi si. Cucaah Jesuh Khrih a ra dengmang cang. Jesuh Khrih hi thianglawr in chum cungin a ra lai i a voi hnih a ratnak tu cu amah pum hrimhrim in vawlei a Olive tlang ah rak tlung te lai. Tuzan caan ah Pa cungannak ah chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih mithiang rawl a kan laknak ding a nai tuk cang. Cu hmelchunhnak vialte cu voi hnih ratnak ding a si caah voi hnih ratnak hlan ah khan kum sarih harnak um lai i cu hlan ah thianglawr a si lai caah u le nau hna a ni a thla kum a caan kan hngal kho lo. Pathian lawnglawng nih hngalh caah ralring tein um hna usih. Ahohmanh i hlenter hna hlah usih. Pathian kha zum usih law amah le khan va hna usih. Pathian kha hlawt loin zumhnak kha hlawt loin vawleicung pumsa duhnak le vawlei sualtu ruah hna usih. Pathian nakin vawlei nuamhnak kha an duh deuh te lai tiah a ti. Zumhnak kha an hlawt te lai i cu tikah nal profet an hlen hna lai i khuachia nih a hlen hna lai i cu ticun Pathian cu zul ti loin mah zalonnak mah duh nunnak khan kar an hlang te lai tiah kan rak chimmi vialte hna kha Thiang Thlarau nih fiannak kan pe seh law Thiang Thlarau nih hngalhnak kan pe seh law a bia thiang biatak hin luatnak lam tu kan hruai ko seh ti kha tuzan caan ah hi thawngṭha theitu vialte hna nan sinah thazaang pek ka duhmi a si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh.